Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík, 12 mac, 2021, añí Nur Fattor Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Manúic bicí duniyair mazé, hotá yó bicí. Maincór fizottí kissú hóraf program loi duñrat táibo manúic, kissú gom loi duñrat táibo manúic. Kiyá fottí zonottú freedom ekkán ekkán asé yían loi. Aziyar hóboror mazé Bóicóu Min Aung Hlaing e hoódde, Bormar zibá kagori uzi cóu ehón diyan tinnán ham dóri raikké. Ibá nize baze hoódde Bormar mazé business down óiye. Business down óiye, international business ziyán asé, yíanor mazé bicí nise fori giyói. Aró yattú baró behétor nise zaibar zu bicí asé. Yar baade no ítara hár manoinna razi nái. Ke taráttu dase, tará hoddé añára yián international business goródde. Añára te international business goríyoré hozone hár Bormar mazé. Koubai ók cók uán gorédde eçé, ítar decót híte ena kakui gorér. Kintu aró tará ke bout dhoilla bout dhoilla hár mainte razi nái. Abka aziya hókumot soladde, sorkar soladde eçé, aziya beinna, 7 tarikor din beinna 8 baze. Zaga inda ingor mazé Salongri Mruni hoódde híyanoto. Zaga inda Salongri Mruni hoódde híyanor mazé 11 zon maincóre rosí bañdí, zí gátiyoré rosí bañdí, petrol diyoré fura di félaiye. 11 zon maincóre hóñla gáñitte, hóñla gáñti petrol di, óite fare fuain cáin ó asé, ya noóile bekkín dhoóñr manúic, mogor añára dekídde eçé bekkín dhoóñr manúic. Zí gátiyoré fura di félaiye de, ziañta. Hín Allar mazé iín óilde Rohingya thaimor borkot. Zar koumoré te añáráre nuksan goijjé dé hétolla híte tar nuksan te borodde tar koume. Manúic añárár uldha zeduggún aiccíl, Rohingya thaimor uldha zeduggún aiccíl Bormát, eduggún bekkúne, bekkúne fottí cóorot mazé oin dóri, fottí cóorot mazé oin, musolmanor ziyán asé, híyan bazi giyói, zar zargá te te azad saádde. Óite fare zargán te síra gorí félaibo, noóile óite fare bekkíne fóñti gorédde zar zar cóoror mazé te te azadi. Bekkíne fóñti gorér, fore fóñti yó táit fare. Héndilla gorédde. Sirif ítarar golot ki? Rohingya thaimor, Rohingya zator azadiré no saá de híyan óilde tarár main golot. Aijja ho bosór dóri? 1948 dóri. Mogor Rohingyaye Arkanoré azad saádde 1937 dóri. 10 bosór age, Bormar 10 bosór age lóti. Borma koumor 10 bosór age lóti. Toi ítara azadi no fa. Ítara ki no fa? Rohingya koume azadi no fa. Kiyólla? Sirif góror undure góror beça haçe de híyanolla. Azadi no fa, sirif góror undure 1937 or mazé path bainde de Rohingyaye. Hé pathottí kissú kissú manúic loizaiyóre Aung San e kissú kissú manúic loizai boiçók goríyoré pathor manúic híinoré házir gorí, kiyá musolmane hoói fare de, azad keéngorí goré de yían. Hone kiyé hoói no fare. Kiyá? Islamor mazé héndilla ekkán ciz asé de. Islamor mazé keéngorí toiyari goríyoré azadi gorá foré de ciz yían Islamor mazé asé de. Hétallai musolmanottí, musolmanor uddá sáñti loiyóre 1948ot, 47or mazé iín boiçók soiçók goríyoré keéngorí Briticoré mari tari lorai toraiyóre añárar Bormaye azad fai félaiye. Arkanor manúic fítinó fez ói roiyé. Ki ói roiyé de? Arkanor manúic fítinó fez ói roiyé. Kiyá? Góror undure, góror beça haçonor zoriya. Kessú maincé Mogoré sáñt diyé goi, Bormaré sáñt diyé goi, kessúye nizor gín loi nize añár koumor sáñt, aññí keén añár koumoré azadi, añár koumoré buzái zaiyóre azadir jozbatoré tulí di nofarír. Kessú maincé nize buzíyoré Bormaré sáñt diyé goi, ar kessú maincé buzíyoré hoóde koumor fúañti táikkil. Bormaré sáñt diyé de hítararé, hítara zetodin accíl, etodin Bormaye tarár nam zikir, wagaira wagaira, Abdur Rozikke tarár, itará, itará, wagaira wagaira nam ókkol loi raikkíl. Hétte aró MP, sempi, lempi ziín accíl dé. Hítara mori zonor fóti fóti bou fosto gottí ki goré? Daily, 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 daily cancel gorí féler. Félai yó beci. Toi ó Ruáingar fóti ziín accíl, híin Ruáingaye yad gorí raikké. 1937 ollóti Ruáingaye azadi saádde yían. Mogor 48ot zaiyóre Bormaye azad gorí félaiye Ruáingaré loi, añára kiccú gorí nofarí. Aziya same to same time yían, aziya fitin arekbar aiccé añárar fore. 25 Agost 2017, 25 Agost 2017, 9 Októbor 2016, Ruáingar fitinor tarik cúru. Ruáingar fitinor tarik cúru, hé óite lagatar Ruáingar thaimot óiye mehénnot gorát mazé gúnzai accíl dé manúic uddá seton ói giyói, ziínor honó nam ziín no accíl. Beci deri foijjonto hítara koumoré sói boi, buzái azáiyore tara lai loi loi, kís loi loi, bostá loi loiyore háñçail dé thiañ loi zaibólla. Hoçé ijjum de thiañ iín loi zaiyóre híyan mizan foijjonto no accíl, honnót mazé cérma falaibó né 500 edde thiañ híin, héndilla goríyoré bostá loi loi thiañ loi giyé dé manúic duniyaittú háñzi gilgói. Fitin Ruáinga thaimodor paware tarare óite fare imane jozbate gotgoraiyé, ya noóile hétokkónor gotgorail ya fitin óda asé, iman ka hom foijjérar beruddítita gorér. Tóile hé manúic uddá seton ói gilgói. Híine seton óiyoré 1937or mazé zendilla góror undure, góror beça haçi, Mogoré sáñt diyoré, Musolmanoré, e Ruáinga Arkani zatoré de asé, azad óito no de, akerottí Bormaré azad diyé, Bormar fóti ói gilam ói beggún. Yíaiyó ebarotó só same ekku dóilla hórkot añárar uore uçí aiyér. Ekku dóilla hórkot en hoilé ziín sáñt dibou fán goríyoré, koumolla ham goríbou fán gorí goríyoré, kiyé híri kualar, kiyé ziri kualar, kiyé matoinna kualar, kiyé gotgoitta kualar, kiyé oni ze, en hoór, zar mone ziyán mone hoó endilla endilla tuli aner, kiyé hádil loi duñrer, kiyé Kuran loi duñrer. Ze ziyántu fare yíantu ozai baráiyoré gom goríbou fán gorí goríyoré, héinla gorí duñijjíl dé hé manúic, ezzon baade ezzon, ezzon baade ezzon, ezzon baade ezzon. Nizor ettefak noór buli, nizor kurusi nofar buli, nizor hotá mozin noór buli, hítara zar zar gáitte sire ói óiyoré aziya. Zaite zaite durot tolat foóñiccé dé, 1948or mazé ziíne Borma azad óibar cómot mazé Bormaré sáñt dil Ruáinga koum, aziya yó Ruáingaré sáñt nodiyóre, Bormaré edde Mogoré sáñt der statement tuliyóre, awaz diyóre. Añára uaiyó azadi nófai de ki hame, 1937 ollóta 10 bosór mehénnot goríyoré, Bormar agottú lóta cúru goríyoré azadi nófai de ki hame, kissú maincé uitará sáñt diyé buliyóre tará azadi fai giyói, añára gulam táa giyói. Ebarotó yían goríbou fang fang gorí goríyoré, etodin mula sáñt di, sáñte sáñte sole fang gorí goríyoré, etodin baade aiyóre, yá Bormar edde Mogor sáñt diya cúru goijjé. Abbaró dec azad óibo de, Mog Bormaye sairó dahottí zar zar sóubai dec sóuba ókkol zar zar gán tete azad gorí felaitó saádde. Héndilla woktót mazé ebarotó só onora statement tuli, yá honó mikkáttú zaiyóre, lohon nofade héddurot zaiyóre, zaiyóre de asé gal mari, bosa bosi gorí, eén goijjúm, oón goijjúm, Alla Rosul nái fang gorí, dinor honó silsila nái. Héinla goríyoré hotábattára hoói toóiyoré de asé Mog edde Bormar sáñt dedde fítina óde óde tuáñráre Mogor fóti zodi se zar zar sóuba tete azad gorí félaiyé de óile yó, yá e bosór, yá edde bosór, yár foror bosór, onoráre fítina Mogor tollua gulam banai raibólla buli ítara statement ókkol aró onno kando karam ókkol gorí gorér. Keéngorí gorér hoódde íba onorá sugór uore dekór. Kiyé statement tuliyóre añára ítararé nosái en hoór, 37or mazé zendilla hoóil, 48or mazé zendilla hoóil, añára ítararé nosái, foóila saáilam de yá nosáir ítararé, Rohingya thémodoré, añára azadi nosáir, añára Mogor fóti gulam boni táito saádde, hé hotá yían, mani ki tuñí bála hamot sáan nodon. Allaye hoódde uggúa manúic bála hamot sáan node, tóile manúic íba bála no. Bála hamot sáañt ónodér noiyó mater mani manúic íba bála noó, manúic íba bura hamot sáañt dedde. Allah hoódde hók ham nogoríbi, toré arekkán goráiyum. Híba bála hamot sáñt no der mani, híba gom de hé no, híba bura hamot sáñt der de, bála hamot kodom mari no farer de. Toi hétolla buli óre koumor ziyán ekkán, yar age yó azadilla buli óre koum guñçaiye duijjil, kessú manúic forok óiye óre ítarare azadi di félaiye. Ebare to zar zar sóuba tete sira guri félaito sar, loi félaito sar, héndilla ekkán bekkúne kando korom fottí sóubar mazé zong óiye de dekór, zar zargán tete sira guri félaito sar de héçe yó. Añárar ziín niki, de asé, ziín manúic ókkol, de asé, netagiri, neta de honó tar zargín te bone de, kiyóre kiyé bana no fore, no bana, zargín te bone de. Te ziín uiththé, hotábattára hoibó, hoór, hítara tuai tuai statement tuli tuli, ó ziba, de asé bekuaicca, nizor izzot nize no sine, bafor izzot no sine, tar izzot te no sine, hítar foti sáñt der. Ar hítara sáñt der keéngorí yián tuáñra nize baze dekór de héçe bútore, ikká Ecia mullukor mazé manúic kini fare. Sáñt keéngorí der ítara yián ó só. Tuáñrar dilottú, de asé, azadir kóab nelai félaibó, gulamir kóab golai der diya. Keéngorí golai der, en hoódde óile, Eciar mullukor mazé zeçé uggúa subai, ze elakar mazé, ze cóoror mazé uggúa subai, de asé, ministar táke, hítare kini loi fare. Buza foribó de hontí hoçé demak gurer, hítare kini loi fare. Hítare zudi bec tiya der, yá noóile ze in-charge, kem in-charge, añárattú uggúa dekór, añárar kem in-charge or mazé, kemor mazé ziba, security asé, military ttú, folonattú, dosonattú, hoto doilla department ottú security nai né, hínor uottú uggúa hukum goróiya asé, hínore kini loi fare. Ke Ecia mullukor mazé beci kini kini ham ín gorédde añára dekír. Tóile kini zettór loi fare, ítara uggúa héndilla maincóre kinné. Híbar zoriya ódde guñça decótte thíyaiyé cis yián no zane. Toi híyan golai dedde, tuáñrare ódode Mogor torfot, Mogor tole raibólla. 47or mazé gulamir tole, Bormar tole raibólla buli óre, zará Bormar sáñt diyé, Rozekka óite cúru gorí óre zará asé hín beggúne híkka gorí goijjé, héinlar mazé gulam boni giyói, Bormar gulam ói ói, Mogor gulam uddá ói giyói, 47ot, 48ot. Ebaror mazé 2021ot 22ot aiyóre, hín gorónor motolob, zar zar sóba zodi tete sira gorí féledde óile, añára sira óile mottor Mogor gulam boni zaiyum bui de, héçe hoó de no fore, gulam banadde ítara. Híyanottú basi táibolla buli óre kucíc goró. Yián sobse better aijjar hóboror mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.